Pa konan agudo tin lugá, anto tin sòru pa tin mas lugá, krea espasio pa por schaal op, teniendo kuenta ku bo ta ferwachtu ku e trend aki lo sigui. Ke por lo pronto si ta tine esei den balansa. Danki dòkter. Promé ku nos bai siguiente pregunta mi ke disa hasi un anunsio chikititu. Nos ta konfrontando algun problema ku konekshon di internet Den Forti kinan e momentonan aki. Mi ta menciona esaki por si acaso si bosnan ta weta si e señal ta intermitentemente bai bini. Bon, Melissa Hayer, siguiente pregunta. Pa e manera ku e ta na Kòrsou awor aki ainda nos por duna e servisio na e paisnan manera Boneiru di tuma nan pashèntnan? Ku awor aki tin palabrashonnan den Reino, tin tambe palabrashonnan entre hospital di Kòrsou ku Boneiru. Nan ta bezig ku otro kada bes te ku awor ki si por duna por yuda nan ora tin mester. Naturalmente si kon nan bira mas malu lo tin ku bai evaluá esei, pero Boneiru tambe ta den problema. I Aruba tambe ta yudando, ke men no ta Kòrsou so. Siguiendo riba esei, aña pasá ora kuminsá a bisa ku e loke mester pa hala rosé tabata skars na mundu. Awor ke Hulanda a yuda nos ku un par, nos situashon a bira fafelu kon e asuntu ta na status, nos tin sufisiente, pasobra mi ta kòrda ka papia ka pone un par kaba den Sint Elisabeth CEOS, a saka nan, nos tin sufisiente òf nos ta bai haña mas? Pa awor aki tin sufisiente i tambe tin petishonnan andando pa hasi otro kos posibel pa esunnan ku no nesesariamente mester bin riba un beademingsapparaat pero por hasi na otro manera, pero tin mester di adaptashon pa eseinan, pero tambe tin petishonnan aden pa purba haña eseinan tambe, pero por lo pronto tin sufisiente aparato. Pregunta, Na kua sindikato Prome Minister tabata referí na dje? Dun. E siguiente pregunta nos ta bai pa Erwin Scarbay. Sí, men pres net bo a menshoná un sindikato dun tambe otro sindikatonan ta menshoná ku no ta enbolbí nan den e deliberashonnan de enseñansa ta señalando covid den kurá di skol. Ki bo tin al respeto pa esaki? No, pa lokual ta enseñansa, mi ta kere kisas Vladimir por duna informashonnan aktual i mi por bisa ku deliberashonnan a kontinuá, p'esei nos no a anunsiá ainda kiko ta bai sosodé ku enseñansa. Sí, mi por duna trankilidat na mayornan, maestronan di skol ku ta bezig ta skucha, ta bezig ta wak kiko por hasi i mi a menshoná tambe e parti di vakunashon. Laat mi pone asina aki, mi tambe tabata minister di enseñansa. Nos a involví aña pasá tur e stakeholdernan i mi tin ku bisa ku Dun spesífikamente a bini ku hopi punto, pero no ta partisipá den un diálogo. Mi ta tuma esaki pa mi mes responsabilidat. Ta keda para riba su punto, anto ora e no haña loke e ta haña ta bon, anto ta bai prensa, ta bai papia den prensa, anto esei no ta yuda. P'esei mi bisa awor ei, nos ta keda habrí, nos ke haña input, asta input krítiko, pero kòrda si ku gobièrnu tin ku i Ministerio di Enseñansa tambe tin ku evaluá diferente aspekto promé ku tuma desishon. Paso klaro, e enfoke ta riba enseñansa, ta riba seguridat tambe, pero tene kuenta tambe, por ehèmpel, ku ora sera skol, muchanan tin ku keda kas. Kiko esei ta nifiká pa famianan? Kiko esei ta nifiká pa mayornan? Kiko esei ta nifiká pa mayornan ku tin ku sigui traha den servisionan esensial? Bia pasá a sòru pa opvang. Kiko esei ta nifiká pa strès p'e muchanan, etcetera? Nos a nota Ku último lunanan ku tin mas strès bou di alumnonan na skol, e parti di salú mental, asta, mi por bai mas leu, asta abuso ku por tuma lugá. Ke men bo tin ku tuma kuenta ku mas faktor, pero awor aki sigur protekshon di bida di hende ta number un, e parti di vakunashon ku nos a menshoná kaba, pero tambe riesgo di kontagio. Ke men un di e kosnan ku mi a pidi Onderwijs pa wak, Kuantu kontagio tin awoki, por ehèmpel, bou di dosentenan ku nan ku ta dediká i nan si ku a presentá nan trabou, ku ta hasi nan trabou? Ki riesgo tin den e situashon ku tin na skol? I p'esei ta bon ku ta papiando tambe ku vèlt, kabesnan di skol, pa wak einan kiko tin ku hasi, sea pa mitigá òf ku bo tin bai tòg na sera skolnan. T'esei ta konsiderashonnan ku ta tumando lugá i spesífikamente Diálogo na mesa i pa yega e ora na desishonnan komun, esei ta kamindanan pa kana. Danki Minister. Ta mira ku señor Waldimir Kleinmoedig tambe ke agrega algu na e punto aki, por fabor. Djis kortiku, bon tardi na tur hende. Komo sektor nos ta den diálogo ku tur partido mas tantu posibel, pero riba tur kos evaluando e situashon den vèlt mes. Promé ku bo tuma un desishon ku skol ta keda abrí, bo ta buska e konseho di eksperto, anto si eksperto ta bisa tende dal bai, bo ta sigui e direkshon di nan. Naturalmente pareu ku esei bo ta monitoreá e desaroyo den skol tambe de la moda ku bo por komuniká i tambe koppel terug bisa tende asina ki e situashon ta den direkshon ke ta bayendo pa tuma akshon. Pues esei ta e insteek for di sektor di enseñansa i siensia. Señor Kleinmoedig, Erwin. Señor Kleinmoedig, bosan tambe ta hañando señala di maestronan, kabesnan di skol tambe ta un tiki pániko mirando ku nan tambe ta hende. Bosan ta hañando e señalnan aki? Dor di esei m'a indiká ku nos ta den kontakto tantu ku direktivanan di skol pero tambe ku vèlt. Anto por ta mi por kompartí kòrtiku un tiki sifra. Ayera djarason nos tabatin un, laga nos bisa, bezetting di aproksimat entre 80 ku 90% di personal, anto di alumno e tabata mas abou, pasobra naturalmente mayornan ta drenta pániko, no ta manda tur mucha skol, konsiderando esei e bezetting pa loke ta trata alumno tabata mas hopi mas abou. Ta tin skol kaminda tabata 50%, pero tambe tabatin skol yen. Kon ku bai bin nos ta kanando bayendo den direkshon di eksamen sentral, esei tambe ta un punto hopi importante ku nos ta monitoreá i vigilá komo sektor. Anto e ora ei mi tin ku bisa ku Ki nos ta haña komo señal di vèlt? Tin maestro ku realmente ta malu. Tin, anto e malesa por tra, por ta covid, por tin maestro den kuarentena, tin alumnonan tambe ku ta den kuarentena òf ku ta malu. Anto eseinan ta tipo di sifranan hopi konkreto ku pa nos ta importante i nos ta bai vigilando, akumulando i asina den konsulta ku ekspertonan tuma un desishon. Erwin Gazwai. Un pregunta pa dòkter. Dòkter, si un hende haña covid kaba awor ku tin e variante britániko, e persona aki tambe por wòrdu pegá ku e variante i kon lihe e ta den esaki i kon e immuunsysteem ta traha pa ku esuntu aki? En prinsipio ora anto esei ta Kua variante ook, no, no tin haber ku si un britániko si òf no. Una bes ku baña covid ta posibel pa bo reinfektá, pero e chèns ei ta hopi, hopi abou. Ke men di un hende ku a haña covid, di e informashon ku no tin, di e evidensia ku ta ei rònt mundu, nos sa ku sierto hendenan a raportá un reinfect. Ke men, si e pregunta ta si e ta posibel, si e ta posibel, pero tambe ta resulta ku e no ta kom voor hopi. Ta masha, masha abou, e porsentahe ta hopi abou di hende ku a haña covid kaba ku por hañ'é di nobo. Ke e ta sosodé, pero no hopi. E siguiente pregunta, Rick Hart. Ja, een vraag voor de minister-president. Meneer Rhuggenaath, vanuit Nederland is toegezegd, en Izzy Gerstenbluth zei het ook al, dat er hulp komt. Toegezegd door Hugo de Jonge. Kunt u daar wat specifieker over zijn, wat voor een hulp wij krijgen? Ik denk dat Dr. Izzy specifieker over kan zijn. Ik kan het bevestigen en vandaar dat ik wat vaccinatie betreft heb gezegd dat we aan het escaleren zijn. En het uitbreiden ook, dat meer mensen gevaccineerd kunnen worden. Natuurlijk moeten we prioriteit op de meer kwetsbaren behouden. Daarnaast, wat ziekenhuiszorg betreft, hebben we ook additionele personeel nodig. En dat, laat zeggen, is ook toegezegd door Nederland. Ik, oh, sorry, dokter? Ja, ik kan dat alleen beamen. Ik kan niet praten over specifieke getallen, maar je moet denken in termen van personeel, in termen van materiaal, in termen van vaccins, in termen van met ons meedenken over het opschaling van het vaccinatieprogramma. En dat soort dingen wordt er gelijk gedacht en wordt er ook dingen geantameerd om dat te doen. En dat is iets wat ook echt op korte termijn binnen een aantal dagen hier is? Dat is wel de hoop, ja. Er is in ieder geval, ik weet niet hoe snel dat gaat met personeel. Je kunt dat nu voorlopig wel opvangen, maar binnen een korte termijn is het de bedoeling om inderdaad het personeel op te schalen, dat dat snel gaat. En dat er ongoingly, er is trouwens, laten we even voor de duidelijkheid zijn, er is vanaf het begin van het probleem COVID, ik moet uitkijken dat ik niet praat over de epidemie, want de lokale epidemie die hebben we nog redelijk goed onder bedwang kunnen houden voor maandenlang. Hè? De eerste grote golf die was pas in november, december. Maar vanaf het begin, dus vanaf maart zeg maar vorig jaar, februari vorig jaar, is er continu intensieve samenwerking met Nederland. Ook qua materiaal, personeelopbouw, et cetera. En dat is ongoing. Dat is niet iets nieuws. Dat is gedurende de afgelopen jaar voortdurend in gesprek geweest en voortdurend aan de bel getrokken als er meer nodig was. Personeel gegeven of middelen mogelijk gemaakt zodat wij lokaal personeel konden aantrekken. Ja. Even naar aanleiding van wat de minister-president zei over het opschalen van het vaccineren. Kunt u daar wat specifieker in zijn per wanneer welke groep aan de beurt is? Nee, dat kan ik niet. Zoals u weet valt het vaccinatieprogramma niet onder mij. Dus ik denk dat het beter is om die vraag te reserveren voor het programma waar het onder valt. En je blijft natuurlijk afhankelijk van hoe snel vaccins deze kant op komen. Hè? Dat blijft natuurlijk een issue. Maar er is voorlopig genoeg aantal vaccins om gewoon door te gaan met het programma. En ik denk dat binnenkort de specifieke antwoorden op uw vragen ook wel kenbaar zullen worden gemaakt door de vaccinatieprojectgroep. Nee, als het goed is, is er een persconferentie gepland voor morgen hierover. Specifiek, ja. Adelante, Rick. Ja, meneer Gerstenbluth, kunt u iets zeggen over welke afwegingen worden gemaakt bij het afschalen van het verlenen van zorg aan mensen? Want er worden intussen natuurlijk al operaties uitgesteld. Hoe ver kunt u daarmee gaan? Wat ik net zei, we gebruiken het woord electieve zorg. En electief houdt dan meteen ook in dat dat natuurlijk wel aandoeningen zijn waarbij je hulp nodig hebt, waarbij het je lastig valt, waarbij er wel iets is dat er aan iets moet gebeuren, maar waarvoor het niet pertinent noodzakelijk is om dat acuut te doen. Dat jij er, ja, natuurlijk ondervindt je last natuurlijk als het langer is, als je het vervelend is, et cetera. Maar dat het niet een leven- en dood kwestie is of ik het nou vandaag moet doen of morgen moet doen. Dus dat soort type zorg zal worden afgeschaald, juist om het hoofd te bieden aan de acute problems at hand. En het woord de zorgen trouwens, laat me dat ook even duidelijk stellen. Het gaat niet alleen maar over acute COVID-zorg, maar het gaat ook over acute niet-COVID-zorg. Dat dat in ieder geval niet in gevaar komt. Dank u, dokter. Siguiente pregunta, Darwin Borschot. Yes. Nog wel een paar, hoor. Awe mi por ta poko lastig i basta vervelu. Dikon eigenlijk a usa e denominashon lockdown? Di loke ku mi ta mira, di a pasá nos ta tin un lockdown. E denominashon aki ta trese i lanta un diskushon i pone hende pensa den direkshon di ekonomia, e atendé e asuntunan ku tin ku atendé nan ei. Mi ta kere por tanto sin ku tene kuenta táktikamente kon ta informá un pueblo oprimí. Un pueblo oprimí? Bon, mi no sa si lo mi bai dje leu ei, pero si bo ta referí na libertatnan ku nos tin bou di kondishonnan normal, mi ta haña bo den e pensamentu ei, pero absolutamente no ta intenshon pa nos oprimí e pueblo, ta pa protehá e pueblo. Dikon lockdown? Klaro, si bo wak e dokumentonan ofisial tambe ta papiando di un dekreto ku mi a firma ku ta papia di un semi-lockdown, pasobra netamente nos no a bai e lockdown manera bia pasá, nos a wak tòg kon pa minimalisá impakto ekonómiko pa nombra unu. Te na e momentonan aki nos a sòru pa edukashon i segun konseho tambe di World Health Organization kontinuá, pero por ta nesesario ku nos a tuma otro desishonnan. Nos a deliberá hopi riba e palabra ei. I mi mes a puntra, Bon, no tin un mihó palabra pa esaki? Pasobra lockdown ke men di ku ta sera tur kos, asta ku ta bin ku restringshonnan adishonal pa buelonan for di eksterior, manera nos a hasi. Nos no sera frontera, pero a bin ku restringshonnan pa pasaheronan por bini for di afó, i e ke esaki a inkluí tur pais dado momentu. Awor aki nos maneho ta ku bo ta distinguí Paisnan ku ta low risk i tambe paisnan ku ta high risk. I manera dòkter Eze bisa awor ei, aparte di e PCR test ku nos ta rekerí, lo bin tambe testnan adishonal pa nos tin un barera adishonal pa evitá ku nos ta importá, bo por bisa, e vírus den nos pais i sigur e variantenan ku ta variantenan di preokupashon. Pero tòg, lockdown ta un mindset tambe. Anto mi ta traducié e ora i na keda cas. Si no tin niun motibu hasta riba plachi dia pa subi caya, keda cas. E autoloze zondag ta pa keda cas. Pero nos kier evitá un lockdown kompleto ku ta paralisá bo servisionan vital, ku ta paralisá bo ekonomia kompletamente, di kua bo no por bai rekuperá fásil for di dje. I p'esei mi a menshoná awor tambe ku nos ta den deliberashon ku sektor privá, bon, e asina yamá grupo di djesinku, pa skucha di nan tambe kon nos por sigui fasilitá un ke otro òf aspektonan ku nos no a tene kuenta kuné nos sektor mas turista. Pero tòg tin turista aktualmente akinan, ke nos tin ku wak kon pa akomodá nan mas tantu posibel i tòg paulatinamente wak kon pa sigui habri. I p'esei e no ta un lockdown kompleto awor aki. I si e otro pregunta ta ku si mester bai un total lockdown nos lo hasi esei, laat mi kuminsá bisa si. Nos lo hasié, pero loke nos ke hasi esei tabata nos maneho di balanse for di ya basta tempu kaba balansando un ke otro pa evitá un lockdown kompleto. Darwin. Danki señor Figueroa. Ta trata aki relashonnan den Antia, laga nos pone asina, i nos islanan ABC i tambe Hospital di Kòrsou. Ok, fantástiko nos relashonnan, familiar, etcetera. Nos a tuma nota ku e kapasidat di hospital den momentonan aki ta pèrtando. Ok, nos tin pashèntnan tambe por ta di Aruba òf Boneiru na Kòrsou. Un dado momento, kon nos ta bai atendé ku e parti aki? Tin un maneho espesial pa atendé ken ta haña yudansa promé? Paso laga nos pone denominashon ni pa nome un tin. Nos prome nos pueblo na peliger, manera Dòkter Eze bisa, pa kuido agudo i asta pa e e bo por bisa proseduranan òf proceduresnan elektivo, ta bezig ta wak solushonnan. Dikon? Pasobra si bo Si dura of si bo posponé esakinan pa muchu largu, bo ta bai krea otro problemanan ku ta afektá bo salubridat públiko. I pa kontinuidat di kuido tambe mi por bisa ku ta bezig ta papia entre otro ku otro institutonan manera Advent pa wak kiko nan por vang op. Ke men di sigur sigur di parti di CMC i GMN ta bezig ta wak e parti ei pa kontinuidat. Tin palabrashonnan Entre paisnan i tambe e hospitalnan tin protocolnan firmá i manera mi a bisa awor ei Aruba tambe ta tumando pashèntnan. I kòrda bon ku nos tòg tin un un relashon di hermandat ku islanan di Reino akinan den Karibe i ku manera nos a mira aña pasá tambe no ta tin posibilidat pa uitzendingnan pa bai Colombia. Kòrsou ta tei i CMC por a risibí nan, pero si e preokupashon ta ku nos ta bai risibí pashèntnan for di otro kaminda, anto pone na peliger kuido pa nos mes hendenan, esei sigur sigur no ta e intenshon i ta p'esei CMC a kuminsá schaal op for di awor aki antisipando e posibilidat ku nan lo bai risibí mas pashènt e próksimo dianan. Pero Esei ta un kos médiko ku kisas, bon, nan a kontest'é yori. Darwin. E otro pregunta ta nos aeropuerto. E ta habrí? Na ki momento, ki maneho tin ku ta bai ser'é, si òf no? Tin bastante hende malu, brandweer tin hende malu, polis di airport tin hende malu, KLM su hendenan ta malu. Ki maneho tin pa loke ta trata airport? Airport no sera nunka. Ta asina si ku si nos ta kòrda aña pasá ku nos a restringí pasaheronan for di tur pais, behalve personanan ku ta vital pa nos, por ehèmpel pa kuido òf ekspertonan ku ta vital pa sierto sektornan, asta na un momento hendenan ku mester a yuda nos ku e parti di refineria. Ke men ta tin eksepshonnan di hendenan ku por a bin, pero si no tin volumen, klaro e ora ei airport lo mustra praktikamente será òf lo ta habrí pa sierto oranan. Ke men no tin desishon pa sera aeropuerto, pa lokual ta e otro aspekto ku bo ta menshoná, personanan ku ta infektá ku por tin impakto riba servisionan esensial i vital pa nos pais. Esaki tambe nos ta inventarisá, ma pidi ku via nos organisashon di kalamidat, nos Rampenbestrijding Organisatie, tuma opnamesnan. Aki nan pensa por ehèmpel no solamente riba kuerpo polisial, pero un Aqualectra, pa mi nombra un tambe. Ke men nos ta haña e datosnan ei di tur e servisionan vital pa nos wak Kon nos tin ku manehá e situashon ei pa nos Bisa komunidat no wòrdu perhudiká pa esei, meskos ta konta pa e sektor logístiko ku ta inkluí nos aeropuerto. Danki Premier Rhuggenaath. P'e siguiente pregunta, Lisandra Trinidad. Sí, bon dia. Pa dòkter Izzy. Un siman pasá promé ku elekshon dòkter a yama un seshon di informashon ku prensa. Anto einan a papia di e situashon ya kaba tabata alarmante kaminda tabata tin alrededor di doshen persona ku no por a lokalisá pa a bisa nan ku hey bosan ta infektá i nan tabata kana eifo. Kon e situashon ta awor aki pa bosnan lokalisá hende pa bisa nan di nan tèst? I tambe mi a mira ku den e relato no ta pone mas kuantu hende ta relatá na sierto kasonan. Kon e situashon ta awor aki? Sí. Danki pa e pregunta. E wak, manera bo por ferwachtu, si tin mas tantu kaso, si bo tin e kantidatnan nobo ei doshen piku kaso tur dia, anto di e dia anterior ainda bo a sobra hende ku bo tin ku yama. E ora kada dia ta bin mas tantu hende derbei ku bo tin ku yama. Anto kada yamada ta dura bo binti minüt, trinta minüt, pasobra bo tin ku splika, bo tin ku duna hopi informashon. Si ariba esei tin un kantidat bastante signifikante di hende ku no ta kue nan telefon, ke men eseinan ta bin erbei pa mas lat òf e siguiente dia. Ke men e kantidat di hende ku nos no ta alkansá, ke men bo si ta yama, pero bo no ta haña hende di papia ku nan. Ke men e kantidat di hende ku bo no ta alkansá ta subi di mes. Paso sea bo no ta alkansá nan paso no ta kue telefon òf bo no ta alkansá di bèl tur ku bo mester bèl tambe. P'esei lokual ta siendo awor aki nos ta preferé preferá pa nos haña mas tantu hende posibel, anto e ora ei e kantidat di informashon ku nos ta duna ta birando ménos, nos ta bai usa òf nos ta usando kaba Pictorials, filmpjes ku nos ta manda hende bisa nan tende e test a sali positivo, kiko esei ke men di, bo tin ku bai den isolashon, bo hendenan na kas tambe tin ku keda den karantena, nos ta bai manda bo un par di app pa bo wak nan bon, partié pa bo famianan, partié pa bo close contacts, asina limitá e kantidat di tempu ku nos tin ku usa na telefon i tòg purba alkansá mas tantu hende posibel pa nan tin informashon adekuá. Nos a parti e filmnan ei tambe bou di e spesialistnan i bou di e dòkternan di kas ku nan tambe ta disponé di e pelíkulanan ei pa nan manda nan pashèntnan tambe pa splika kiko ke men di isolashon, dikon tin ku hasié, kiko ta karantena, kiko dikon hende tin ku keda paden aunke ku nan no ta sinti nada. Tur e preguntanan ei ta wòrdu atendé kuné. Bo por mira algun di nan via medianan di komunikashon di gobièrnu tambe a kuminsá pasa nan pa splika hende kiko esei ke men. Trinidad. E ta oke. No danki. Ultimo miembro di prensa cu ta Khalil Guribaldi. Sí, felizmente mi ke hasi mi un pregunta djis aclaratorio na nos Primer Minister demisionario, señor Eugène Rhuggenaath. Señor Rhuggenaath, un kos ku mi no ta komprendiendo ta ku minister ta, mi ta bisa tilda sindikato dun, Tilda dus mandando un puña den un forma di mira. Pero a kombersá ku sindikato dun den e manera ki ora nan a manda nan a bisa nan den prensa ku nan nan fanfare ku nan ku pero bo sa konektá ku sindikato dun? Bon, mi mes no ta tin kontakto kuné i no ta bai pa tildamentu. Laat mi pone asina aki. Ta bai pa apuntá algu ku no ta sirbi nos pais awor aki I na mes momento mas e un invitashon pa duna input, partisipá i ta parti di un esfuerso kolektivo. Dikon mi ke mende esei? Klaro ku tur sindikato tin su derecho pa komuniká ku komunidat tambe. Pero komuniké na un manera ku ta hasi nos mas safe i no krea pániko. Si Dun of kualke otro no tin informashon over di pakiko hospital a pone un tent, no kuminsá saka konklushon for di esaki. I Dun a hasi un uitspraak ku sigur sigur i kualke hende ku hasiele den e pais aki i sigur na un momento di krisis ku ta bai tuma over ròl di gobièrnu ta algu sigur sigur ku mi mester a apuntá komo minister president. Awor, ku ta tin kontakto kuné, ku nan, mi ta kere ku sí, pasobra semper semper nos a hasi i na momento ku mi mes a tende ku Dun tabata buskando kontakto òf ta kere a kompartí un ke otro ku Ministerio di Enseñansa, ami semper lo bisa sí. Yama nan, papia ku nan. Ke mente djis pa aklará esei, No ta mi punto ku no ke papia ku dun, pero i no ta pa single out dun tampoko, paso tin mas persona òf instanshanan ku ta krea preokupashon i spantu innesesario usando teorianan ku no ta kuadra. I si dun a sinti ku mas single nan out djis p'esei, no ta esei, Pero e mensahe ku tabata bai rònt awor aki a duna mi sufisiente motibu ku mi mester a menshon'ele den e rueda di prensa aki. Danki, señor Prome Minister. Bo tin un pregunta mas, Khalil? Sí, mi ta kere, mi loke ta kere haña reakshon di tur dos orador. Minister i dòkter, dado kaso ku awor aki tur e kasonan aki ta bira mas, mas E ta bira un spreader event hopi mas grandi, ami ta bisa den forma aki pa comprende. Si e casonan bira hopi mas pio, kico ta tarea di gobierno di Corsou? Bon, mi no sa si mi ta comprende e pregunta bon. Laga nos ta, y mi ta ripiti locual Dòkter Ezi a bisa hoy, p'e proximo dianan nos por verwacht cu e contagionan ta keda subi. Pasobra bo tin un temporada di un siman, un siman i mei, mas o ménos, ku si ta tin un mes prèt. Laga nos kue e dianan promé ku elekshon, por ehèmpel, ku ta tin diferente aktividatnan ku aglomerashon di hende riba di e dia di elekshon tambe. I mi ta yanda e pregunta aki, An e kontagionan di awoki ta relashoná ku esei? Nò. Esei tin ku bin ainda. P'esei nos ta preparando pa eskalashon, pero lokual nos tarea ta Mitigá riesgo, manehá i sòru pa entre otro kontinuidat di kuido médiko. I ta p'esei mi a menshoná awor ei ku e eskalashon ku CMC a hasi den nan plan den fase ta algu planiá, ta un plan ku nan a traha ku ta ehekutando awoki. Ke men no ta no ta pániko tin, no ta tumando desishonnan un dia pa otro, ta ehekutando un plan di eskalashon i ekspanshon basá riba indikadornan i posibel prognóstikonan ku nos tin nos dilanti. Pero p'e parti tékniko kisas mihó mi referí na dòkter Ezi. Dòkter, por fabor. E pregunta tabata pa, mi ta bolbe ripití pa dòkter komo ne, dado kaso ku Kòrsou mester bi su kaso ta mester bira hopi hopi, kiko ta e siguiente stap pa Kòrsou? E siguiente stap eigenlijk ta awor aki mes. Kasonan ta birando hopi, nos a bisa kaba nos ta premirá ku e e trend aki lo sigui, anto lo lokual ta hasiendo awor aki ta huntu tambe ku dunadónan di kuido pa wak kon bo ta bai prepará pa vang esei op. Anto p'esei tambe tin e medida ku a wòrdu tumá pa purba frena mas tantu posibel. Anto nos tin mester di ayudo p'esei, nos tin ayudo di nos tur pa tene nos mes ta regla pasobra e manera mas sigur pa prevení ku bo ta pasa e malesa di un hende pa otro ta keda na distansia. Awor ki a bira keda na kas. Si bo keda na kas anto bo no ta bin huntu ku otro hende e ora naturalmente e chèns ta bira mas abou. Anto esei ta lokual nos tin ku hasi awor aki. Anto awor awor aki pa prevení pa bo yega na un kaminda ku bo no ke ta. Ke men di laga nos focus riba e here and now. Anto naturalmente ta monitoreá diariamente e kasonan, e kantidat di hende ku ta drenta hospital, kiko bo tin ku hasi pa schaal op, na unda bo tin ku krea mas kapasidat òf ruimte, kuantu hende bo tin ku mester bin aden. Anto p'esei tambe ta riba dje, tambe ku hospital, pa sòru, aunke awor awor aki por ta bo tin sufisiente, pero kuminsá haña mas hende aserka pa lokual ta biniendo. Anto esei ta sosodiendo kaba. Ke men di esei e tarea mi ta kere di gobièrnu di nos tur ta pa manehá i pa prevení i pa sòru ku nos tin e kapasidat presente pa por akapará ku e problemanan ku nos ta bai enfrentá. Entonces bai p'e ultimo pregunta djawe, Khalil Coulibaly. Mi ta kere esaki ta bai pa nos dòkter Ese Gerstenbluth. Dòkter, hospital tambe si hospital yena aktualmente tin un otro sitio ku nos por hinka hende den isolashon? Atrobe, awor aki bo ta hasiendo lokual bo tin mester pa krea mas espasio den e hotel, den e hotel, well, si no, den hospital, den e hospital, pasobra e idea ta pa bo konsentrá. e kuido intensivo, e kuida, e kuido spesialista pa e malesa aki, pa bo tene konsentrá ku bo tin bo hendenan ku tin ku duna e kuido agudo serka di otro, anto ku nan e aparatonan, anto e tekniknan, e hulpmiddelnan ku nan tin mester di dje, ku ta tur einanan sentrá pa nan por brinda e kuido mas mihó ku ta posibel. Awor, bo por pensa den diferente método pa bo krea mas espasio. Si, por ehèmpel, hendenan ta rekuperando pero ainda nan tin mester di ayudo pero no ayudo intensivo, e ora ei bo por pensa riba trasladá e grupo ei pa un otro sitio i e ora ei bo ta krea mas espasio pa esunnan agudo drenta hospital. E tipo di di plannan Ta ta eseinan ta lo lokual ta wòrdu ampliá awor aki riba dje pa sòru pa tin sufisiente kapasidat. Danki Dòkter Gerstenbluth i ku e respuesta aki nos yega na final di nos rueda di prensa djawe. Pero mi a nos klausur'el mi ta bai bèk na nos Prome Minister pa un último palabra. Premier. Sí, mi ta yando notifikashonnan ku mi a lubidá di menshoná algun servisio esenshal manera telekomunikashon, tambe SDKK. Nos lo sigui via di nos servisio di informashon pa sòru pa publiká e lista kompleto. Shonnan, danki pa e atenshon. Sa ku nos prioridat number un ta pa kuida bida di nos hendenan i di bo tambe, pero ta un responsabilidat ku nos a karga huntu i awoki mas ku nunka nos tin ku karga huntu atrobe. Laga nos hala rosea, keda kalmu, sigui e informashonnan, nos lo sigui duna esaki, pero aparte di e kos grandinan ku nos a kaba di papia riba dje, por ehèmpel kiko hospital ta hasiendo, ban fiha tambe riba kiko nos tur, nos mes por hasi, kada un di nos. Lain papia di mi mes òf hendenan rònt di mi. Ultimo lunanan ku e sifranan tabata hopi abou i ta mustra ku tur kos tabata bou di kòntròl. Nos a slèk un tiki. Ta tiene nan ta bisa mi, Ata tin fiesta ta tumando lugá anto yu hende no ta bira malu? Dikon ta para fiesta? Hendenan a kuminsá brasa, duna man. Kisas koleganan na trabou ku ta mira otro tur dia ta bisa, Ya, nos ta mira otro tur dia, nos ta manera un famia tòg? No mester bisti mondkapje na trabou. Awor e mes a mira dos kolega pará banda di otro, ménos ku un meter, sin mondkapje. Na e momentonan aki kosnan asina kita val òp. I mi petishon ta, ban nos tur huntu. Si nos tur hasi e kosnan chikitu ei tambe, nos ta sali afó i nos lo vense. Danki Premier Rhuggenaath. Danki tambe na nos epidemiologo señor Dòkter Izzy Gerstenbluth, pero danki tambe na señor Waldimir Kleinmoedig kende ta direktor di e sektor di enseñansa i siensia. Danki tambe na tur e miembronan di prensa ku por tabata tei presente kinanan i boso tur tambe ku a sigui nos atraves di radio, televishon i medianan sosial. Laga nos bisa, keda pendiente pa e próksimo ku posiblemente por ta mañan mes tambe e ora ei. Bon, e ora ei, pasa un bon atardi na tur hende.